Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе кӑҫал 74 ҫул ҫитет. Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн пин-пин салтак хӑй пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Тылра та ҫӑмӑл пулман. Ватти-вӗтти кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳ уявне пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Канаш районӗнчи 100 ҫулхи вӑрҫӑ ветеранӗ Евдоким Егоров та ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне нихӑҫан та манмасть. Пурнӑҫри чи пӗлтерӗшлӗ те сумлӑ уявсенчен пӗрне яланах халӑхпа пӗрле кӗтсе илет вӑл. Ырӑ йӑлана малалла та тӑсма ӗмӗтленет. Кун пирки хисеплӗ ватӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗ. Канаш районӗнчи Катекре пурӑнакан Евдоким Егоров 14 ҫултах чукун ҫул ҫинче ӗҫлеме тытӑннӑ. Салтака та унтанах илсе кайнӑ яша. Амур юхан шывӗ ҫинче туннель тунӑ ҫӗрте хӗсметре тӑнӑ. Ирсӗр тӑшман тӑван ҫӗршыва тапӑнса кӗрсен Евдоким Егорович киле таврӑнмасӑрах вӑрҫа тухса кайнӑ. Ҫапӑҫура пирӗн салтаксем чылай ҫухату тӳснӗ. Нумайӑшӗ вилмеллех аманнӑ. Ентеше те суранлатнӑ, апла пулин те вӑл парӑнман. Вара ҫакӑнтан шӑтарса пыма сестра каларӗ. Пӗр сестра укол тӑваканни. Егоров ан тутар терӗ, откажись. Живы юлан терӗ, кайран тӑван терӗ. Таки ҫапла ҫитнӗ карӗ. Воронеж, Белград, Кременчуг, Полтава хулисене ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ Евдоким Егоров. Маттур чӑваш каччи тӗрлӗ орденпа медале тивӗҫнӗ. Тӑван тӑрӑха 1948-мӗш ҫулта ҫеҫ таврӑннӑ ентеш. Ӗмӗр тӑршшӗпех чукун ҫул ҫинче вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ тӑватӑ ачана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, килӗшшӗн управҫи 3 ҫул каялла 97 ҫула ҫитсен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Паян ҫывӑх тӑванӗсемпе савӑнса пурӑнать ентешӗмӗр. Хӑнасене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Халап-юмах калама, юрлама та ӑста вӑл. Ах, мӗн-ма эппин ҫакнашкал ачи, тесе ыйтрӑм йӑвашшӑн пӑхса. Ҫӗнтерӳ кунне чӑтӑмсӑр кӗтет ветеран. Унта хӑйпе пӗрле тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫнӑ юлташӗсене курма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.